napi gatra ring rahina mangkin? Becik. Ring mangkin mawali alit-alit mlajah nyurat aksara Bali. Ring rahina mangkin alit-alit jagi mlajah indik tata cara nyurat pangangge tengenan cecek. Nggih. Tata cara nyurat pangangge tengenan cecek niki yening ring bahasa Indonesia, diterjemahkan dalam bahasa Indonesia adalah tata cara menulis pangangge tengenan cecek. Cecek nika suarane napi? Ong. Nah, ong. Nggih. Nah, wenten silih tunggil atau salah satu tata cara nyurat pangangge tengenan nge umpami. Nggih, sama. Yening wenten kruna lingga, Kruna lingga niki napi? Mang, kruna lingga napi? Kruna lingga. Kata apa? Kata ini. Kata dasar. Yening wenten kruna lingga sane matengenan nge, eng, yang matengenan artinya akhirnya, di akhirnya eng, matengenan akhir katanya. Akhir kata. Akhir katanya eng. Polih pangiring. Pangiring nika artinya akhiran. Yen nak ngiring raga di duri apa di arep? Di duri. Duri. Nggih, ngiring betara berarti raga durin betarane. Berarti kalau kata yang diimbuhi utawi ditambahkan pangiring, nika berarti di belakang kata itu ada akhirannya. Ya, akhiran ring bahasa Bali nika ane lumrah nika ni. Ni. Umpami. Contohne napi? Ane madaging tengenan nge, kata dasar apa yang di akhir katanya eng? Mangkok. Mangkok. Eng? Eng kan mangkok. Ane di durine eng? Oh ya. Tiang, tiang, tiang. Pedang. Oh ya. Pedang, nggih. Maaf, maaf, salah. Mohon maaf, salah. Mohon maaf, salah. Mohon maaf, salah. Contoh. Mohon maaf, salah. Yen polih pangiring ne, dadine napi? Mangkong. Pedang ne. Mangkok, mangkong itu. Nah, alit-alit tetep nulis nge niki, tengenan nge niki antuk sesuratan cecek. Cecek. Nggih. Nggih. Niki ten none kagentose antuk gantungan ne, ne, nggih. Ne. Kami sesuratannya kadi niki nggih. Pedangne. Nah, coba Latisya yang nyurat pedangne, aksara napi dumun surat? Aksara pa. Terus? Mapepet. Mapepet. Aksara da. Aksara da. Cecek. Cecek. Nggih. Aksara na. Ton ne pang nyak na masuara ne napi dumun surat? Kaleng. Nggih, kaleng. Kauh aksara. Na. Nah, nggih. Kalau di bahasa Indonesiakan, setiap kata dasar yang mendapat atau di akhir katanya eng dan mendapat akhiran berupa konsonan. Niki kan konsonan. No. Nih. Huruf konsonan atau wianjana. Alit-alit ngerti kata, huruf konsonan? Ngerti. Konsonan nika selain huruf hidup, ya, huruf vokal. Niki mawasta konsonan, ya. Konsonan atau aksara wianjana. Nggih. Yang di aksara Latin, huruf konsonan itu apa saja? Napi manten? Selain huruf hidup, huruf vokal. B. B. C. C. J. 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 R. R. M. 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 P. D. D. K. L. Z. T. Z. Y. Nah, itu yang dimaksudkan dengan huruf konsonan, ya. Yang huruf vokal atau huruf hidup apa saja? A, I, U, E, O. Ya, A, I, U, E, O. Nah, jika ini di kruna lingga ini kata dasar yang di akhirnya ada suku kata eng dan diikuti oleh akhiran berupa konsonan, ya, akan tetap eng niki menjadi apa? Ca. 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 Sampun ngerti? Sampun. Yén sampun ngerti, éling surat kruna-kruna sané jagi sobiahang Pak Guru. Oké, yang pertama. Pucungné. Pucungné. Niki nggih. Nomor satu, pucungné. Pucung niku napi artiné? Hah? Pasti. Pucungné. Pucungné niku botolnya. Ya. Nomor dua. Jinengné. Nomor telu. Barangné. Barangné. Nomor papat, kacangné. Nomor lima, kacingné. Kacing nika napi? Sira uning kacing nika napi? Kancing. Oh. Kacing. Oh, kelingking. Kelingking. Kelingking, kelingking, ya, kelingking. Jari kelingking bahasa Baliné kacing. Kacing. Nggih. Nggih. Nomor siji pucungné, nomor kalih jinengné, nomor telu barangné, nomor empat kacangné, nomor lima kacingné. Nah, oké nggih. Surat ring buku tulis mangkin. Sinambi alit-alit nyurat, ngiring puputang pepelajahan rahina mangkin. Antuk sama. Om Santi, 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 Om.